Efk-iyi-d zeɛma leɛlama amek teɛqel ddunit. Si balak d lkulun, d lkulun i ixeddmen akken. Ṭixer kemmel, kemmel. Ala, kecm, ala, uɣaleɣ d ahif tafat kan i ɣ-d. Ur s-xeddem ara lḥaǧa. Isem-is wagi ma txeddmeḍ akken i winna tura? Tisfifin. Ah, awraɣ-nni, tideffaḥin. Awraɣ, tadeffaḥt. Tadeffaḥt. Tadeffaḥt ad tt-cuddeɣ, ad tt-xiḍeɣ, ad s-geɣ iseččaḥ. Tagi d tadeffaḥt? Ah, tagi d tadeffaḥt, ad tt-nxiḍ, ad tt-ssiɣ. Hati, ad d-rnuɣ iseččaḥ, wagi, hatni, hatni, hani d-sɛeddiɣ akka deg-sen. Tesɛiḍ tadeffaḥt yekfan dinna neɣ ulac? Ala, rǧu. Ha, tagi i teqqim. Assefhem-aɣ-tt-id. Wagi d tadeffaḥt, wagi d Acu mu qqaren tadeffaḥt? Asmi bdu-d sya. Tari iseččaḥ. Segmi-ten-id ma ten-nwali. Ha-ten-i, iseččaḥ n tesfifin. Ur ttḥerrik ara, dewwer-d akka s leɛqel. Ah, acu d tadeffaḥt? Assefhem-aɣ-d. Tadeffaḥt n tesfift ad tt-txiḍeḍ ad rzen wulman, isura. Belli ur txeṣṣer ara, ur tfetti ara, ha-tent-i, ha-tent-i, ha-tt-i, ha-tt-i. Ad tebges tmeṭṭut yes-s. Lamuda n tesfifin n zik. Tagi i yella nxeddem asmi mecṭuḥit. I tura wala ixeddmen deg yiniten akk tigi? Tagi ala nekk i la ixeddmen, d yiwet n tmeṭṭut. Anwa tt-ilan? Ma teɛmer tuɣal teǧǧa-tt tugi-tt. Ur teqqar ur zmireɣ ara, ur D tagawawt neɣ n At Iliten? N At Iliten ur tessin ara, mačči d tagawawt. Tagawawt, ala nekk i d tagawawt da. Llant tiyaḍ ur xeddment ara. Sefhem-iyi-d isem-is wagi, wagi i d, amek i d-teqqar taɛekkazt uṛumi neɣ asaru. Atni tura ddem-iten-id. Rǧu, rǧu ad geɣ akka iseččaḥ, ad ten-ssadreɣ, wa izad, wa yenɣes, ad ṣebḥen swaswa. Mačči wa d izad, wa d yenɣes, tfehmeḍ? Akka la nxeddem. Lexyaḍa i la nettxiḍi tisfifin, ad nẓeṭṭ isura. Illa usaru aberqay, illa uwerṣaṣi, illa uberkan, illa uzeggaɣ. Tella tɛekkazt uṛumi, mechuret di kullec-is. Mi xḍan-tt ur tcebbeḥ ara tesfift. Ha-tt. Ha-tent-i. Acku tura rihent akka. Awi-d sefhem-iyi-d isura-agi ismawen-nsen. Ha-tt-i. Tagi d zzit lkettan. S leɛqel ad tt-nwali, segmi-tt-id akka ad tt-nwali, s leɛqel. Tagi d lkettan. Ah, d zzit lkettan. Tagi d taɛekkazt. Tagi d taɛekkazt uṛumi. Wa d asaru aberkan. Wa d aberqay. Wa d azegzaw. Wa d awraɣ. Tagi d taɛekkazt uṛumi. Da. Wa d arṣaṣi. Wa d aberqay. Wa d awerdi. Dayen. Ha-tent-i. Yelha. Ha-tent-i. Acḥal akk lexyuḍ dinna? Ḥseb-iten ziɣ. Waḥed, sin, tlata, ṛebɛa, xemsa, setta, sebɛa, tmanya, tesɛa, 10, 11, 12. 12 lexyuḍ yakk? 12. Tzemreḍ ad txedmeḍ tasfift kter n 12 lexyuḍ neɣ ala? Akken i k-yehwa ad teffeɣ. Ah, ur tesɛi ara lqanun. Ur tesɛi ara lqanun, ma hwa-yak ṛebɛa, ma hwa-yak tlata, umbeɛd ccbaḥa-s akka yakk. Akka. Talemmast-agi yelhan. Akka yakk i ccbaḥa n tesfift. Tasfift tameqqrant, acḥal ad tḍewwer akkagi tmeṭṭut? Ad tḍewwer, ma hwa-yak, xemsa iɣallen, setta iɣallen. Xemsa iɣallen, setta iɣallen. Yelha. Zik nettaggez 10 iɣallen i tmeṭṭut. Zik 10? Ah, zik 10. Mačči meqqret? Wala, la tettaṭṭaf azagur, la tettaṭṭaf llufan. Llufan alamma newweḍ 6, ad neḥbes tasfift. Ṣaḥa. Ccɣel ad tḥebbes llufan-nni. Belli ur iqeṭṭef uzagur n tmeṭṭut. Nzeddem, ad nettqeddir, ad netekkes leɣbar, ḥaca wi ttḥessisen i lmal, tixeddamin, d isuɣar, d isɣaren. Ṣafi, deg yili-ten tura ala kemmini? Tura deg yili-ten ala nekk i ixeddmen akka, lmuyan-agi. Ur qaddeɣ ara i taddart. Lberrani ruḥent ula ɣer Fransa tesfifin-iw. Tisfifin-im ruḥent ula ɣer Fransa? Ruḥent ɣer Fransa, wellah lɛaḍim, ruḥent ɣer Fransa tisfifin-iw. Yelha. Ruḥent s Aɛraben. Qqiment di tmurt n Leqbayel. Ncallah, mazal lbaraka. Ncallah. Ad nxeddem kan cwiṭ cwiṭ. Yelha. Ur nezmir ara i waṭas. Ḥaca ad neḥsed iman-nneɣ, ad nezhu wala lpulitik. Ur teffɣeɣ, ur tteddiɣ, la xeddmeɣ ccɣel-iw. Ṣaḥit. Leɛqel-iw. Ass-agi, vidéo-agi, enregistré-ɣ-t le 28 novembre 2013. 28 novembre 2013, deg Iliten.